Janji Allah ketika ujian adalah jalan pulang kepadanya. Saudaraku yang dirahmati Allah, dalam hidup ini tidak ada yang lebih kita harapkan selain kembali kepada Allah dalam keadaan husnul khatimah, iaitu akhir hidup yang indah, akhir hidup yang diridai oleh Allah dan akhir hidup yang membawa kita menuju cahaya surganya. Setiap manusia pasti akan menghadapi kematian. Tidak peduli siapapun dia, sekuat apapun ia, sedewasa apapun ia, semuanya akan berakhir pada satu titik yang sama, iaitu saat roh dipanggil. Pulang oleh Allah. Namun, tahukah engkau bahawa ada sebahagian hamba yang dimuliakan oleh Allah dengan tanda-tanda yang indah menjelang wafatnya? Ya. Dan salah satu golongan yang sangat banyak mendapatkan tanda itu adalah mereka yang rajinnya tahajud. Mereka yang sengaja meninggalkan tidur nyenyak demi berdiri di hadapan Allah pada sepertiga malam. Sungguh Allah tidak pernah menyia-nyiakan air mata malam seseorang. Allah tidak pernah melupakan letihnya kening yang bersujud ketika dunia sedang terlelap. Rasulullah bersabda dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tirmizi, salat yang paling utama setelah salat wajib adalah salat malam. Betapa besar kemuliaan yang Allah berikan pada hamba yang menjaga tahajud. Tahajud bukan sekadar ibadah malam. Tahajud adalah percakapan paling jujur antara seorang hamba dan Rabbnya. Tahajud adalah rumah tempat hati bersandar ketika dunia melelahkan. Tahajud adalah cara Allah membasuh jiwa, menenangkan kegelisahan, serta membuka jalan keluar dari setiap kesempitan. Dan di antara tanda-tanda luar biasa yang diberikan Allah kepada ahli tahajud adalah tanda menjelang ajal. Sebuah tanda yang tidak semua manusia dapatkan. Sebuah tanda yang menjadi bisikan lembut dari langit bahawa ajalnya tidak datang sebagai hukuman tetapi datang sebagai jemputan penuh kasih sayang. Saudaraku, mari engkau renungkan satu hal. Kenapa Allah memuliakan ahli tahajud dengan tanda-tanda indah menjelang wafatnya? Karena tahajud mengajarkan segala hal yang membuat kematian menjadi lembut. Dalam tahajud ada kerendahan hati. Dalam tahajud ada keikhlasan. Dalam tahajud ada air mata taubat. Dalam tahajud ada permohonan ampun. Dalam tahajud ada doa yang tidak didengar manusia tetapi didengar dengan sempurna oleh Allah. Imam Al-Azali pernah berkata, hamba yang terbiasa menangis kepada Allah di tengah malam akan dimuliakan Allah ketika rohnya dipanggil pulang. Betapa indah kalimat ini, seakan Allah ingin menunjukkan bahawa setiap air mata malam adalah cahaya yang akan memudahkan perjalanan panjang menuju alam akhirat. Namun sebelum kita membahas tanda-tanda itu, izinkan aku mengajakmu merenung lebih dalam tentang betapa agungnya tahajud. Allah berfirman dalam surah Al-Isra ayat 79, "Dan pada sebagian malam, lakukanlah salat tahajud sebagai ibadah tambahan bagimu. Mudah-mudahan Tuhanmu mengangkatmu ke tempat yang terpuji." Tempat terpuji itu bukan hanya di dunia, bukan hanya kemuliaan di hadapan manusia, tetapi juga kemuliaan menjelang ajal dan kemuliaan setelahnya. Inilah kenapa ahli tahajud begitu dicintai Allah. Saudaraku, ada banyak amalan yang bisa mengangkat derajat manusia. Tetapi tahajud memiliki sesuatu yang tidak dimiliki ibadah lain. Tahajud hadir ketika semua orang tidur. Tahajud hadir dalam keheningan. Tahajud hadir ketika hati berada pada titik terendah, paling lembut dan paling jujur. Tahajud adalah ibadah rahasia. Bahkan pasanganmu tidak selalu tahu, anak-anakmu tidak selalu tahu, tetanggamu tidak tahu, hanya engkau dan Allah yang tahu. Dan kerana itu, balasannya pun diberikan dengan cara yang sangat rahasia, sangat lembut, sangat penuh kasih sayang, termasuk tanda-tanda yang muncul menjelang ajal. Imam Ibnul Qayyim menjelaskan bahawa hati yang terbiasa hidup pada malam hari akan dimudahkan Allah ketika menghadapi Sakaratul Maut. Hatinya diberikan ketenangan, ruhnya diberikan kelembutan, dan wajahnya diberikan cahaya. Sebelum tanda-tanda itu kita bahas satu persatu, aku ingin mengajakmu merenung terlebih dahulu tentang sebuah kenyataan. Kematian bukan sesuatu yang harus ditakuti oleh orang beriman. Kematian adalah jembatan yang menghubungkan kita kepada Allah. Dan bagi ahli tahajud, jembatan itu sering datang dengan cahaya yang lembut. Ada banyak kisah ulama-ulama besar yang sebelum wafatnya terlihat tersenyum. Ada yang wajahnya bercahaya. Ada yang bibirnya bergetar membaca ayat. Ada yang memegang kuat kalimat tauhid. Dan banyak dari mereka adalah orang-orang yang menjaga salat malam selama hidupnya. Imam Syafi'i disebutkan menangis ketika malam dan sujud berjam-jam. Imam An-Nawawi menghabiskan hampir seluruh malamnya untuk salat dan membaca Al-Quran. Para ulama selalu mengaitkan tahajud dengan akhir hidup yang indah. Karena itu, jika engkau seorang yang masih berjuang menjaga tahajud, jangan menyerah. Walaupun engkau hanya mampu dua rakaat, walaupun engkau terbangun dalam keadaan sangat lelah, walaupun engkau hanya mampu membaca doa pendek, teruslah jaga. Allah melihat usahamu, Allah mendengar desah nafasmu, Allah menyaksikan getir yang engkau tahan demi. Berdiri di hadapannya dan mungkin tanpa engkau sadari Allah sedang menyiapkan akhir yang begitu indah untukmu. Saudaraku, tahajud mengajarkan satu hal penting. Hidup hanyalah sementara dan persiapan menuju akhirat harus dilakukan dari sekarang. Ketika engkau berjuang bangun malam, engkau sebenarnya sedang melatih dirimu untuk menghadapi tidur panjang terakhir, iaitu tidur di dalam kubur. Jika engkau mampu mengalahkan rasa gantung, maka engkau akan lebih siap menghadapi saat ketika rohmu dipanggil. Jika engkau mampu meninggalkan kasumu, maka engkau akan lebih siap meninggalkan dunia. Jika engkau mampu menangis kerana Allah di malam hari, maka engkau akan dimuliakan Allah ketika kembali kepadanya. Maka ketika kita mendengar bahawa ada tanda-tanda aneh menjelang wafatnya para ahli tahajud, jangan heran kerana mereka sedang dipersiapkan oleh Allah untuk perjalanan yang lebih indah. Pada bagian selanjutnya kita akan membahas satu persatu tanda itu. Tanda yang membuat hati bergetar. Tanda yang membuat kita ingin memperbaiki diri. Tanda yang membuat kita sadar bahawa kemuliaan akhir hidup bukan diberikan kepada siapa pun tetapi diberikan kepada mereka yang menjaga hubungan dengan Allah di waktu ketika banyak manusia sedang tidur Saudaraku sebelum kita masuk ke tanda pertama tanyakan pada dirimu sendiri Sudahkah aku menjaga tahajudku Sudahkah aku menghidupkan malamku Sudahkah aku memberi waktu untuk Allah di saat semua orang terlelap Jika belum jangan sedih masih ada waktu Bahkan jika malam ini engkau mulai Allah sudah melihat langkah pertamamu Saudaraku yang dirahmati Allah, setelah kita memahami bagaimana tahajud adalah pintu kemuliaan dan bagaimana Allah mempersiapkan hamba pilihannya dengan tanda-tanda indah menjelang wafat, kini tiba saatnya kita mulai membahas satu persatu tanda itu. Bukan untuk menakut-nakuti, bukan untuk membuatmu gelisah, tetapi agar engkau memahami betapa berharganya ibadah tahajud di mata Allah dan betapa lembutnya Allah memperlakukan hamba yang dekat dengannya di sepertiga malam terakhir. Baiklah saudaraku, mari kita mulai dengan tanda pertama dari lima tanda aneh yang sering muncul pada orang yang rajin tahajud menjelang ajalnya. Tanda pertama, wajah yang tenang seperti sedang tidur. Saudaraku, banyak keluarga yang bercerita bahawa orang terdekat mereka yang rajin tahajud ketika menjelang wafatnya tampak seperti seseorang yang sedang tertidur dalam keadaan sangat nyaman. Tidak ada ketakutan, tidak ada wajah yang tegang, tidak ada rasa. Sakit yang terlihat berlebihan padahal sakaratul maut adalah momen yang sangat berat. Allah menggambarkan kondisi itu dalam Al-Quran bahawa setiap jiwa akan merasakan sakaratul maut dan itu adalah sesuatu yang sangat dahsyat. Tetapi bagi sebagian hamba, Allah meringankan beban itu. Imam Al-Qurtubi dalam kitab At-Tazkirah menjelaskan bahawa salah satu tanda ususul khatimah adalah wajah yang lembut, tenang, tidak tegang dan terlihat bercahaya. Ini sering muncul pada orang yang hatinya tenang di dunia. Termasuk mereka yang terbiasa menghidupkan malam dengan salat. Tahajud membiasakan hati untuk tunduk, pasrah dan berserah. Karena itu ketika ajal datang, hati itu sudah terbiasa menyerahkan semuanya kepada Allah. Saudaraku, bukankah sering kita rasakan sendiri bahawa setelah tahajud hati menjadi sangat tenang? Seakan beban hidup yang berat menjadi ringan, seakan masalah besar menjadi kecil, seakan dunia tidak lagi menghimpit kita, itu kerana tahajud menguatkan hubungan antara hati dan Allah. Dan ketenangan hati itu terbawa sampai akhir, sampai pada saat ketika roh dipanggil pulang. Banyak keluarga yang menyaksikan orang tercintanya yang wafat setelah bertahun-tahun menjaga tahajud. Mereka berkata, wajahnya seperti orang tidur. Kami merasa seperti ia hanya memejamkan mata sebentar. Tidak ada raut takut. Padahal doktor berkata, sakitnya berat. Saudaraku, ketenangan wajah itu bukan hal biasa. Itu adalah tanda, tanda bahawa Allah memuliakan hatinya, tanda bahawa Allah memudahkan sakaratul mautnya, tanda bahawa Allah menyambutnya dengan penuh kelembutan. Imam Al-Ghazali pernah berkata, salat malam adalah cahaya yang akan menerangi Jalanku ketika seluruh cahaya dunia terputus. Dan ketenangan wajah menjelang wafat adalah salah satu sinar dari cahaya itu. Tanda kedua, hatinya tenang, tidak mengigau, tidak gelisah, bahkan seperti menunggu sesuatu. Saudaraku, tanda yang kedua ini termasuk tanda yang sangat menggetarkan hati banyak orang. Kerana tidak semua manusia bisa menghadap ajal dengan hati yang tenang. Kebanyakan orang akan gelisah, bingung, atau merasa takut. Tetapi ahli tahajud mereka berbeza. Banyak kisah dari para keluarga, tetangga dan sahabat yang menyaksikan seseorang yang rajin tahajud. Ketika mendekati detik-detik akhir hidupnya, ia terlihat sangat tenang bahkan seperti menunggu sesuatu. Ada yang tersenyum, ada yang memandang ke atas dengan lembut, ada yang memejamkan mata sambil memegang tangan keluarga, ada yang seperti sedang mendengar panggilan. Saudaraku, ketenangan seperti itu tidak muncul begitu saja. Itu adalah buah dari hati yang telah puluhan tahun dilatih untuk selalu pasrah kepada Allah. Hati itu sudah berkali-kali digembleng di malam hari lewat doa-doa panjang, air mata yang jatuh ke sajadah dan sujud yang dilakukan dalam sunyi. Tahajud membiasakan hati tidak takut menghadapi apapun termasuk kematian. Dalam hadis riwayat Bukhari, Rasulullah menjelaskan bahawa ketika ajal seorang mukmin datang, ia disambut oleh malaikat dengan wajah yang cerah dan menenangkan. Malaikat itu berkata, "Janganlah engkau takut dan janganlah engkau bersedih. Saudaraku, cuba engkau renungkan firman Allah dalam surah Al-Fajr ayat 27 sampai 30. Allah berfirman, "Wahai jiwa yang tenang, kembalilah kepada Tuhanmu dengan hati yang rida dan diridai." masuklah ke dalam golongan hamba-hambaku dan masuklah ke dalam surga ku. Ayat ini bukanlah ayat biasa. Ayat ini adalah sambutan untuk hamba yang hidupnya penuh penghambaan. Siapa yang lebih layak mendapatkan predikat jiwa yang tenang selain mereka yang terbiasa mencurahkan tuluh kesahnya kepada Allah di waktu malam. Saudaraku, banyak orang yang ketika mendekati ajalnya mengigau, memanggil-manggil sesuatu atau merasa ketakutan. Tetapi ahli tahajud seringki hanya memejamkan mata dengan sangat. Lembut seperti sedang menunggu seseorang menjemputnya. Ada kisah tentang seorang ulama yang dikenal tidak pernah meninggalkan tahajud sejak masa mudanya. Ketika beliau mendekati ajal, beliau tersenyum lalu berkata pelan, aku sudah melihat tempatku. Beberapa saat kemudian, beliau wafat dengan tenang. Imam Ibnu Qayyim menjelaskan bahawa ketenangan seseorang menjelang ajal adalah tanda bahawa hati itu telah dipenuhi cahaya Allah. Dan cahaya itu tidak datang kepada hati yang lalai, tetapi kepada hati yang terjaga di malam hari. Apakah engkau pernah merasakan hati yang sangat tenang setelah tahajud? Itulah sedikit gambaran dari ketenangan saat ajal bagi ahli tahajud. Saudaraku, tahajud melatih kita untuk pasrah kepada Allah dalam setiap keadaan. Ketika engkau bangun malam dalam keadaan lelah, engkau belajar berserah. Ketika engkau sujud dalam sunyi, engkau belajar mengakui betapa kecilnya dirimu. Ketika engkau berdoa dengan air mata, engkau belajar berharap hanya kepada Allah. Karena itu ketika ajal datang, hati itu tidak lagi takut. Karena orang yang sudah berkali-kali menyerahkan hidupnya kepada Allah di malam hari, ia juga akan menyerahkan matinya kepada Allah dengan ketenangan. Saudaraku, dua tanda ini hanyalah permulaan. Masih ada tiga tanda lain yang jauh lebih menggetarkan hati, jauh lebih membuat kita ingin memperbaiki diri dan jauh lebih menunjukkan betapa lembutnya Allah kepada hamba yang rajin tahajud. Saudaraku yang dirahmati Allah, setelah kita bahas dua tanda pertama yang begitu lembut, kini kita sampai pada tanda yang membuat banyak orang tersentuh ketika menyaksikannya. Karena tanda ini sering tidak muncul kecuali pada hamba-hamba yang Allah cintai. Terutama mereka yang hidupnya dipenuhi ibadah malam dan sujud panjang di sepertiga malam. Mari kita lanjutkan dengan penuh ketenangan hati. Tanda ketiga, bibirnya mudah menyebut nama Allah bahkan tanpa disuruh. Saudaraku, di antara tanda yang paling indah dan paling membuat hati merinding adalah ketika seseorang dalam detik-detik terakhir hidupnya bibirnya bergerak perlahan menyebut kalimat tauhid membaca ayat atau berzikir dengan sangat lembut ada orang yang ketika ajal mendekat sulit berbicara ada yang mulutnya bergetar tanpa arah ada yang tidak mampu mengatakan apapun meski hatinya ingin tetapi ahli tahajud sering diberi kemudahan oleh Allah untuk mengakhiri hidupnya dengan kalimat terbaik Rasulullah bersabda bahawa barang siapa yang akhir perkataannya adalah Laila Hailala, maka ia akan masuk ke dalam surga. Dan saudaraku, tahukah engkau orang yang terbiasa menyebut nama Allah di malam hari biasanya akan dimudahkan Allah untuk menyebut namanya di akhir kehidupannya. Karena lidah yang terlatih berzikir saat dunia tidur tidak akan kaku ketika malaikat maut datang. Hati yang terbiasa merendah di hadapan Allah akan tetap lembut meskipun tubuh melemah. Banyak keluarga yang menyaksikan orang tuanya atau sanak saudaranya yang rajin tahajud. Tiba-tiba bibirnya bergetar membaca ayat pendek yang biasa ia baca. Saat sujud malam, ada yang mengucap astaghfirullah, ada yang berkata pelan Allah, ada yang mengulang kalimat tauhid dengan mata setengah terpejam. Saudaraku, bukankah itu sangat indah? Dalam kitab Riyadus Shihin dijelaskan bahawa Allah akan memudahkan lisan orang-orang salih untuk mengucapkan kalimat baik ketika ajal mendekat. Karena itu adalah buah dari kebiasaan mereka bertahun-tahun semasa hidup. Imam Ibn Qayyim berkata, seseorang wafat sesuai kebiasaannya ketika hidup, hidup. Artinya jika malam-malam hidupnya dipenuhi zikir dan tahajud, maka menjelang ajalnya pun Allah memberi kemudahan yang sama. Saudaraku, coba engkau renungkan, jika setiap malam sebelum tidur engkau sibuk dengan dunia, maka dunia akan memenuhi hatimu. Tapi jika engkau memutus tidurmu, untuk menyebut nama Allah, maka Allah akan memenuhi hatimu bahkan sampai akhir hidupnya. Inilah tanda ketiga, tanda yang membuat hati keluarga menangis harus. Tanda yang menunjukkan bahawa Allah tidak pernah meninggalkan hamba yang sering bermunajat padanya tanda keempat, tubuhnya mengeluarkan aroma harum yang tidak biasa. Saudaraku, tidak semua manusia mendapatkan tanda ini, bahkan sangat sedikit. Tanda ini sangat jarang, tetapi ia benar-benar nyata dan terjadi pada banyak hamba Allah yang hidupnya sangat dekat dengan ibadah malam. Banyak keluarga bersaksi bahawa menjelang wafatnya seseorang yang rajin tahajud, tubuhnya mengeluarkan aroma yang lembut, wangi dan tidak seperti aroma minyak wangi dunia. Ada yang mengatakan seperti bau bunga. Ada yang mengatakan aromanya seperti wewang yang lembut. Ada yang mengatakan bahawa kamar yang sebelumnya biasa saja tiba-tiba dipenuhi aroma harum. Saudaraku, sesungguhnya aroma seperti ini adalah tanda kemuliaan. Bukan kerana tubuh itu istimewa, tetapi kerana Allah memuliakan rohnya. Imam An Nawawi dalam syarah Sahih Muslim menjelaskan bahawa salah satu tanda husnul khatimah adalah keluarnya aroma yang lembut dari tubuh seseorang. Baik ketika menjelang wafat ataupun setelah wafat. Ini bukan hal biasa. Ini bukan terjadi kerana tubuh sehat. Ini bukan kerana parfum. Ini adalah rahmat Allah. Mengapa ahli tahajud sering mendapatkan tanda ini? kerana tahajud membersihkan hati, tahajud membersihkan jiwa, tahajud membersihkan dosa-dosa kecil yang menempel dan hati yang bersih memancarkan cahaya dan bau yang baik di hadapan Allah. Pada masa para ulama terdahulu banyak kisah tentang orang-orang yang rajin tahajud ketika wafat tubuhnya mengeluarkan aroma wangi. Bahkan setelah dikafani, ada kisah seorang hamba Allah yang hidupnya sederhana tetapi tidak pernah meninggalkan tahajud. Ketika ia meninggal, seluruh kamar dikejutkan oleh aroma harum yang tidak dikenal. Keluarga menyangka itu parfum, tetapi setelah mencari tidak ada yang menyemprot apapun. Bahkan aroma itu bertahan hingga jenazah dimandikan. Saudaraku, aroma wangi itu bukan karena tubuhnya, bukan karena minyak wangi, bukan karena bunga, tetapi karena hatinya. Dan hati yang terbiasa hidup di malam hari tidak akan mati tanpa disambut rahmat Allah. Imam Al-Azali mengatakan, hati yang mengenal Allah di waktu malam akan dikenali oleh para malaikat ketika rohnya diangkat. Saudaraku, aroma harum adalah tanda bahawa Allah menerima amal-amalnya, bahawa Allah mencintai ibadah malamnya, bahawa Allah memuliakannya di hadapan makhluk selit. Dan tanda ini biasanya muncul hanya untuk hamba yang sangat Allah cintai. Saudaraku, kita telah membahas empat tanda yang sangat indah. Namun tanda yang kelima adalah tanda yang paling besar. Tanda yang paling membuat kita ingin memperbaiki diri. Tanda yang paling jelas bahawa hidup seseorang begitu Allah cintai dan pelihara. Tanda kelima ini adalah puncak dari semua kemuliaan. Tanda bahawa hatinya hidup, tanda bahawa akhir hidupnya berada dalam lindungan Allah, tanda bahawa ia menghadap Allah dalam keadaan yang sangat istimewa. Saudaraku, inilah tanda puncak. Inilah tanda yang paling jelas bahawa Allah memuliakan hamba yang sering sujud padanya di tengah malam. Orang yang rajin tahajud sering kiali dipanggil pulang kepada Allah dalam keadaan yang sangat indah, di waktu yang sangat mulia atau dalam kondisi yang sangat terjaga imannya. Di antara tanda yang sangat sering terjadi adalah satu, wafat setelah salat. Ada orang yang rajin tahajud, lalu suatu malam ia salat seperti biasa. Pada pagi harinya ia ditemukan sudah tiada dalam posisi seperti orang tidur dengan sangat tenang. Banyak kisah seperti ini diceritakan ulama dan keluarga ahli ibadah. 2. Wafat setelah berzikir. Ada pula orang yang hidupnya tak pernah lepas dari. Zikir malam. Ketika ajalnya tiba, tasbih masih berada di tangannya. Bibirnya masih bergerak pelan menyebut. Nama Allah. 3. Wafat setelah membaca Al-Quran. Ada ahli tahajud yang mendekati ajalnya dengan musyaf di tangan. Ada yang sedang membaca ayat, ada yang baru selesai membaca beberapa halaman. Ini tanda yang tidak semua orang dapat. Empat, wafat pada malam Jumaat atau hari Jumaat. Para ulama menjelaskan bahawa wafat di hari Jumaat atau malam Jumaat adalah tanda kebaikan. Rasulullah bersabda bahawa siapa saja yang meninggal di hari Jumaat atau malam Jumaat maka ia akan dilindungi dari fitnah kubur. Dan banyak ahli tahajud mendapatkan kemuliaan ini. 5. Wafat dalam keadaan bersih hati. Ada yang wafat setelah meminta maaf kepada keluarganya. Ada yang wafat setelah berdamai dengan orang-orang yang pernah menyakitinya. Ada yang wafat setelah memberikan sedekah. Ada yang wafat setelah menyelesaikan doa panjangnya di tengah malam. Saudaraku, ini semua bukan kebetulan. Ini semua bukan hal biasa. Ini semua adalah tanda bahawa Allah memuliakan akhir hidupnya. Imam Ibnul Qayyim pernah berkata, jika engkau ingin melihat bagaimana akhir hidup seseorang, lihatlah bagaimana ia hidup. Jika hidupnya dipenuhi malam-malam yang dijaga, maka Allah akan menjaga akhir hidupnya. Jika ia hidup dengan hati yang selalu kembali kepada Allah, maka Allah akan membimbingnya kembali dalam keadaan mulia. Sebagai renungan penutup, tahajud bisa mengubah akhir hidupmu. Saudaraku yang dikasihi Allah, tahajud bukan sekadar ibadah. Tahajud adalah perjalanan, perjalanan dari hati yang gelap menuju hati yang bercahaya, perjalanan dari hidup yang penuh beban menuju hidup yang penuh ketenangan, perjalanan dari dunia yang melelahkan menuju kedekatan dengan Allah yang menenangkan. Ketika engkau bangun di tengah malam, mungkin tidak ada yang melihatmu. Tidak ada yang tahu engkau sedang menangis. Tidak ada yang tahu engkau sedang sujud. Tidak ada yang tahu engkau sedang memohon kekuatan. Tidak ada yang tahu engkau sedang memperbaiki dirimu. Tetapi Allah tahu. Allah melihatmu. Allah mencatat setiap detik perjuanganmu. Allah mendengar setiap kali engkau mengucapkan, "Ya Allah, aku." Butuh engkau. Dan tahajud itu akan kembali kepada dirimu di saat yang paling engkau butuhkan. Di saat ketika dunia tidak bisa menolongmu. Di saat ketika doktor tidak bisa menyelamatkanmu, di saat ketika keluarga hanya bisa menangis. Di saat ketika engkau berdiri di antara dua alam, pada saat itulah buah dari tahajudmu akan datang. Allah akan lembutkan wajahmu, Allah akan tenangkan hatimu, Allah akan mudahkan lisanmu, Allah akan muliakan rohmu, Allah akan memanggilmu dengan cara yang indah. Saudaraku, sesungguhnya tahajud adalah bentuk cinta Allah kepada hamba-Nya kerana tidak semua hamba diberi kemampuan untuk menghidupkan malam dan tidak semua hamba diberi kemampuan untuk mendekat kepadanya dalam sunyi jika hari ini engkau mendengarkan renungan ini mungkin itu bukan kebetulan mungkin Allah sedang mengetuk hatimu mungkin Allah sedang memanggilmu kembali kepada cahayanya mungkin Allah sedang ingin mendekat kepadamu tidak harus sempurna tidak harus panjang tidak harus setiap malam langsung yang penting mulailah Mulailah dengan dua rakaat. Mulailah dengan doa pendek. Mulailah dengan sebatas bangun dan menatap langit lalu berkata, Ya Allah, aku ingin dekat denganmu. Tidak apa-apa jika engkau lelah. Tidak apa-apa jika engkau terbangun terlambat. Tidak apa-apa jika engkau hanya sempat satu kali. Yang penting hatimu bergerak kerana Allah mencintai ham yang berusaha. Saudaraku, jika engkau ingin akhir hidupmu indah, jagalah malammu. Jika engkau ingin wajahmu tenang ketika ajal datang, jagalah malammu. Jika engkau ingin hatimu bersinar ketika rohmu dicabut, jagalah malammu. Jika engkau ingin aroma kebaikan menyambutmu di alam kubur, jagalah malammu. Jika engkau ingin Allah memuliakan kematianmu, jagalah malammu. Tahajud bukan untuk orang kuat. Tahajud justru untuk orang yang lemah, yang butuh Allah, yang hatinya rapuh, yang hidupnya penuh ujian. Yang ingin disayangi Allah ketika semua orang meninggalkannya dan engkau saudaraku mungkin salah satu dari hamba yang dipilih Allah untuk merasakan keindahan tahajud semoga Allah menjaga hatimu semoga Allah melembutkan hidupmu semoga Allah memuliakan akhir hidupmu semoga engkau wafat dengan membawa cahaya dari setiap sujud malam yang